Ntawm no yog riam siv na, cov riam no na. Cov riam cov ko ntsuab ntsuab ntawm no, cov no yog cov nrab, cov no yog ib rab yog ib xeem tsib na cov no na. Ua laib hnab tib si lawm, yog yuav tau ces cia li muab hlua coj mus khi rau ces txib ces coj mus siv li xwb na. Cov riam no kuj yeej zoo siv kawg thiab, kuj nim no kuj coob coob leej ntaus kawg lawm tab sis nyias kuj zoo nyias xim mws. Tus nyiam los kuj yeej nyiam, tus tsis nyiam los tej zaum kuj yeej muaj tus tsis nyiam thiab, tab sis mas nim no nyias kuj siv siv raws nyias thiab, tab sis zoo li kuv kuj siv siv kuj yeej siv nyog thiab na. Yuav kom hais tias zoo zoo no mas kuj yeej yuav hais tsis laib lo lus hais tias zoo zoo no na. Ib txhia ces nws kuj nyiam ho ib txhia tsis nyiam na. Cov no tus nqi yog ib rab ib xeem tsib na, ho peb rab uas dawb dawb ntawm no, ko dawb dawb ntawm no, ces ib rab yog 90 phav na, 90 phav. Ho rab txuas ntawm no yog uas nim no ib xeem na. Ces npaj no ho los nej ho los saib cov loj loj pem no na. Cov no yog cov loj loj, yeej ua tau hnab zoo zoo tib si, ua thi riam zoo zoo tib si lawm na cov no na. Cov no yog cov pab phej riam tag nrho riam ces cov no yog cov loj tshaj plaws li na cov no na. Cov no yog tus nqi ib rab yog ib xeem yim na cov no na. Cov no ces cov uas npab loj loj thiab npab ntug ntug ces siv cov no ces ib yam nkaus li uas siv rab taus no na. Ntov ntoo los kuj yeej tau hauj lwm kawg nkaus. Cov riam no rab no, peb rab ntawm no loj kawg nkaus li na. Riam ces tsuas loj li no lawm xwb ntag na, riam os loj kawg nkaus li lawm, yog neeg me xwb ces siv tsis laib li na. Cov no na, yuav tsum yog neeg loj muaj zog, caj npab loj mas thiaj siv tau cov no. Cov no ces yog pab phej riam uas loj tshaj plaws li lawm, qhov ua qhov hauj lwm loj ces siv rab loj no, peb rab loj loj ntawm no yog ib rab yog ib xeem yim na. Ces npaj no nej ho los mus saib cov me me ntawm no, cov no kuj yeej tsis me me pes tsawg thiab. Cov no kuj yeej siv ib yam tias mus laij tua nas tua noog, mus plob hav zoov hav tsuag tej, ib yam li tias mus nram tej nroog npom los yog hais tias tej nom tej tswv, zoo li tej nom tej tswv ib lawv ho xav chais txiv xyoob txiv ntoo phua dib noj tej los cov no kuj zoo siv kawg nkaus. Cov ko dawb dawb peb rab ko dawb dawb ntawm no ib rab yog tus nqi yog 50 phav na cov no na. Ho nim no cov tom ntej no, cov ko ntsuab ntsuab ntawm no ho loj zog cov tom ntej tom no thiab. Cov no ib nyuag loj zog me me yeej sib luag zos, plaub rab uas ko ntsuab ntsuab ntawm no sib luag zos. Cov no ib rab tus nqi yog 60 phav na, cov no na. Ua tau hnab zoo zoo tib si na, mus txog ces cia li tis hlua rau ces txib mus hauj lwm li xwb na, mus tho no hav zoov hav tsuag, mus txiav xyoob kua ncau los kuj yeej zoo ib yam nkaus, zoo siv ib yam nkaus na. Cov no tab tom zoo zoo phua ncau, cov uas ib rab 60 phav no na. Ho cov uas pas tas ntawm no, cov ko dawb dawb ntawm no ces zoo siv chais txiv noj, ho zoo phua ncau, ua tej qho sib sib, ua ib qho me me, tej qho me me xws li ib yam li phais nas, phais ntses os, tej ntawd na, los puas yog tias xuas nqaij, ua laj xwm tej os, ces cov no na, cov tus nqi 50 phav no, ho cov loj loj cov tom no ces yog ib xeem yim na. Cov loj loj no ces riam ces loj kawg nkaus ces cov no xwb ntag lauj. Kuj yeej ntaus laib cov loj tshaj no thiab tab sis mas tsuas siv laib cov luaj li no lawm xwb, loj tshaj qhov no ces yuav siv tsis tau lawm na. Cov riam leej twg txaus siab los yog tias leej twg ho nyiam raug tuaj noog tau na. Tus tswv no nyob tim Pha Vaj na, tus tswv no lub npe hu ua Txhiaj Kuam Xyooj no na, yog leej twg xav tau nej tuaj saib na. Cov riam no zoo siv thiab kuj yeej ntse thiab mas, yuav kom hais tias ntse ntse npaum li cas kuj yeej tsis npaum li cas, yog neeg ntaus xwb ces nws tsis zoo li tej nram hoob cav hoob ngas lawv kws lawv ua es yuav ntse ntse tshaj qhov hais tau, ho qhov no yog ntaus thiab tib neeg lawv ua xwb lawv ntaus xwb ces nyob li peb Hmoob siv siv ces peb yeej siv mus nyog lawm, yeej tsuas siv tau li no lawm xwb. Tshaj qhov no los leej twg xom cai xav tau coj mus siv los kuj ho tuaj nrog tus tswv tham, tej zaum lawv kuj mus sib tham, tej zaum rab luv tau los nws kuj yeej luv tau me ntsis thiab na. Tus nqi kuj yeej hu li ntawd tab sis kuj nyob ntawm kev sib tham na. Li no xwb. Leej twg yuav tau los ho yuav, ho yuav tsis tau los kuv cia li na.